Herzlich Willkommen zurück hier bei Deadpool mit eurem IG und natürlich Deadpool. Wir suchen immer noch die drei Inkarnationen von dem großen Deadpoolio, der Unglaubliche. Das sieht sich ja jetzt aber nicht so toll aus. Ah, da haben wir wieder eine. Es sind jetzt drei Prüfungen, die wir machen müssen, damit wir diesen Geist finden, der dann in unsere Statue kriegt, damit wir dann den letzten Geist noch finden können, der in unsere Statue kriegt. Und sehr, sehr viel Geister finden. W-W-Was? Ähm, Banane. Ah, the mighty dead Pulio cannot read your mind. You must be the chosen one. Ha, that's fine, fuck. Seek the final test. Okay. Das will. Wer wird da wohl hier sein? Scheiße, ich jetzt mal. Maschine. Ah, da ist er ja. Oh, ich steck dros. Und die ist klein. What? Der Pulio, the amazing, the amazing, the amazing dead Pulio demands to know. Should the strong triumph over the weak or the weak over the strong? Only the chosen one shall find the balance. Aha. War's das jetzt schon? Ach, da, okay. Hebel und so. Aha, okay. Ich bin Mini. Cool. Kann ich Kisse aufmachen. Mhm. Wow. Ich will sich bald sagen. Oh. Oh, Scheiße, oder? Oh. Your balance chosen one You have done well Return to claim the spirit Whatever you're doing way keep doing it my reading You return the statue You keep it up, this whole cavern will collapse Destroying the course the Sinister is trying to get his hands on This ain't a fate boss, skipper Get back Get back Get back So good I don't have the skills in my head But someone kindly give him a hand Nobody I can't I can't Ich muss sagen, wir kommen aber mit der Strategie, dass wir da so ein bisschen hin und her laufen und der gute Cable da alles macht, kommen wir ganz schön weit. Geh dich ein Drecker. Nice. Gleich noch mehr Damage dafür. Ich muss mehr Gegner mit den Waffen töten. Naja, das krieg ich hin. Oh, what happens then? Tenth time's the charm. You'll get it this time, Wade. Final door. What treasure awaits? Get to it, Wade. Speak no evil. Orange. A delicious fruit. For the living. Hold on. Speak no evil. Man, I hate standing in line. Easy. I want to ride here. Don't mess this up for me. I only threw up once. Ich hab so das Gefühl, ich krieg was, wenn ich wirklich warte. Aber das ist einfach... Excuse me. Can I get by? My friends are up front. Yeah, right, dweeb. Wait in line like everybody else. Yeah, one senior citizen ticket, please. Wirklich? Uh, not sure if you knew, but I'm kind of a big deal. This is like my video game. Like, I can just get you programmed out of existence if I wanted to. Yo, homie. Not sure if you knew, but I'm a clone. See? My crew runs deep. One ticket, please. One ticket, please. I'm kind of, kind of losing it here. And don't forget to scream. There better not be any clowns on this ride. I freaking hate clowns. And cows. Cows are clowns without the L and the N. Oh, cool. It's a circus. Oh, that's scary. Oh! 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 No! Oh! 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 I don't know what happened. Oh! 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 Hey, what are you gonna do? To put it bluntly, Mr. Rinsley. Whatever... I... I'm sure the other bitches' face nets on how long you will last. I want to die. Please, kill me. If you really want me... If you mean it... Kiss me. That's all. A single kiss. Kiss my hero. Well, that wasn't part of the plan. Ah, look at us. Just two guys. Both with regenerative powers. Bleak what used to be a dormant horde of evil killer robots. Ah, this is the life. A little QT with the old Wolfie. Good times, Lugan. Oh, look, it's me. I guess you could say this is a metaphor for all the messed up shit in my head. I resent that remark. Hey, who you calling messed up? Us. Oh, okay. Well, we kind of are. Impressive skills. Ooh, a tunnel of love. That ride was fun. But I can't help but wonder where all the clones went. You've done more than you know. Don't speak. Just kiss me. Ha. Hey, hey! I'm back! Dammit, wait. This is no chance to hear me. Ha! Oh, hey. This is very evil to learn. Big one! Great! Now I'm gonna poop lightning bolts. Hooray, now I'm gonna poop lightning bolts. Ja, ja, gleich, Schätzchen. Gleich, Schatzi. Zuerst noch hier schön sammeln. Ja, ich komme ja schon. So, das war jetzt die dritte und letzte. Schauen wir mal, was passiert. Oh, Baby, you're the deadest. You released the spirits for me. Thank you, my darling. Now, you must leave me. What? No, no, Bay. Was it something I said? Oh, it's something you are, Wade. You're alive. Go, finish your journey and stop sinister. But, but, Baby. Our time will come. Believe this? Cockblock twice in my own game. Cowboy up, nerd. Time for felon farmers to pay the ferryman. That's an America fuck yeah moment right there. Ach ja, er ist einfach verrückt. What is this strange new world Death has presented us with? Duh, it's Genosha. We're back on the surface. Ah, I love it. It's very French. Focus. We should get to- Oh, my God, what's that over there? I smell cheap hot sauce. Deadpool! I know you're around here! Hey-hey! Oh, it's you. What were you doing over there? Just a little surprise for our player. What? Whatever. We gotta move. We need everybody on this one if we're gonna stop sinister. That means you too. Yeah. Duh. It's my game. Game? This is serious. You quit scratching your ass, Bub, and get into the fight. You said ass, Bub. Aww. Come on. We gotta get to sinister before the X-Men do. Don't want them ruining our glorious moment of vengeance. Woa. Ja. Ähm. Nein. Das war's schon mal nicht. Ähm. Achso, hier. Okay. Ja. Da. Man bräuchte halt nur Schaum. Heads up, more evil chicks. Ready for a fight. Ja, Godzilla. Oh! Surrender, swine! Ow! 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 Oh, die Dicken. So, jetzt haben wir die Dicken auch noch umbracht mit den Hämmern, können wir uns jetzt den neuen Move leisten. Ja, jetzt können wir uns den neuen Move kaufen und mehr Dämonisch auch gleich. Ich mag diese Hämmer, ich finde die echt geil. Das ist genau mein Ding. Das ist gut, dass wir den Sentinels verloren haben. Wir können das viel schneller durchführen. Ich werde ein paar Hände in deine Theorie und deine Hämmer. Und deine Hämmer. Das ist gut. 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 Oh, noob. So, was hat der da jetzt ein liebliches Fallen gelassen? Now I have a big gun. Ho, ho, ho. Money, money, money. Na gut, dann kommt es mal her. Come on, you ain't! You wanna live forever? Safety's off! Disperse! Bet you think I could be that active power. Let's go! Ja, komm, mach sie weg. Mach sie weg! Dann muss ich die schon ausschießen, ey. Jetzt ist es ja okay. Na? Wie? Wie, wie, wie? Ja, funktioniert es doch nicht. Aber so lange. Ah, das ist gut, aber ich bin auf der richtigen Seite rausgekommen. Mehr wollte ich gar nicht. Ist da jetzt gerade böse, wie ich den jetzt in den Tod gesprungen? Und das ist der Lemming. Woah, woah, woah. Okay. Hey, es ist ein Hammer. Missed me. I blame you, Daniel Wave. Alter, ich bin so unfähig gerade. Ja, gut dann. Gut dann, oder? Okay. Ich will mich wenigstens in meiner Seelen Ruhe vor dir. So, wohin jetzt? So, warte mal. Da gibt es noch mehr Zeug. Da kann ich nicht weiter. Also, da geht es auch nicht weiter. Also, so. Ja, du schießt, ist der Fallscher. Was ist das hier? Oh, das ist die Tiedermann. Let me show you what I've worth it. Let me show you what I've worth it. From half court! This office space could be a great place to start a new game company. Looks a little destroyed. No, no, you just had some floppy disks, keyboards. We're good to go. How about we make it through this game first? Wäre eine weise Entscheidung. Aber das Level-Design ist krass. Also, es ist wirklich relativ unübersichtlich. Aber trotzdem gerade Linie. Also, man sieht, wo man hin muss. Weiß. Obwohl es halt doch relativ unübersichtlich ist. Aber ich weiß ja nicht. So. Ich hätte auch gesagt, das reicht fürs erste Mal wieder. Ich werde hier jetzt wieder eine Break machen von unserem guten Deadpool. Wir haben es endlich aus dieser komischen Dämonen-Gruft rausgeschafft. Sind jetzt wieder auf Genosha und rushen zu den X-Men. Schauen wir mal, wie das Ganze weitergeht in der nächsten Folge. Bis dahin. Peace und Freundschaft. Euer IG. Pfiat euch. Baba. Baba. Baba.